Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beca beci cúkuriya. Koumor hókor mazé zibá inde mehénnot gorór, Allah tabaraka wa taala onoráre mehénnotor mazé borkorar rakók. Allah taala onorá zedún mehénnot gorór, edúnore kobul gorí louk. Ar zedún niki Ruáingar nam diyoró, toi Bangladecor kempot óti, baár muluk óti, ziín Ruáingar nam diyoró dilot ek hotá, mukot ek hotá awaz der, Allah taala taráre hálak gorouk. Ramazan Córifor mazé dua híyan. Híyar fore mor bazi ókkol, báiyain ókkol, zedún kempor mazé aiccó, onorár bútore duplicate manúic bicí asé yíano. Kessú Boma Muslim loi félai de asé, Mema Muslim loi de asé. Onoráre añára forók no gorí, foila. Forók no gorí de kiyólla? Báfiyoró forók no gorí de. Kiyá dec alok ói zaibói goi. Hé hísab gorí forók no gorí dibo. Toi Ruáinga koum ibá bicí 75 bosór foijjonto zulum hái aiccé de koum ibá. Ziín tabbe dalal ókkol asó, onorá ziín horkát ókkol gorór, torika ókkol banor, decót zaibolla Mog loiyoró hotá hoór, tuáñra hondilla hoór nen, bicí niróc maincór fuain óit faro. Kessú eçé foicá óiye óit fare, tuáñrare hétolla duniyai háiddiyo hom gorí félaiye de. Kessú sur gorí, dhahaiti gorí, duha di, kessú foicá horí óiye falla, foicá híin loiyoró, óre zaiyoró háibar yum, en buzódde falla no. Ó tabber fuain tabbe ókkol. Boma Muslim, Mema Muslim ói giyé de naforman ókkol. Nizor maa boin biccó de naforman ókkol. Nizor baf mare biccó de naforman ókkol. Tuáñra Allar waste thík ói zagói no. Opozit Ruáingar nam diyoró, rifuzittu opozit hotá no tuliba. Allaye tuáñrare hálak gorouk. Rifuzi ze honó surote, rifuzi hoó de íbar mazé sur, dhaháit, bodmac, opozit manúic, iín sáf gorí félo onorá. Iín añárttu no lager. Alok gorí félo. Ítarare Ruáinga buli hoó nam der dóile, ítarare sáza do. Aijja zulum hótom kiyá noór? Tará dec sóiya no, tuáñrare besóiya. Tuáñrare dec sára, tará zendilla dec sára boni giyé goi, tuáñrare dec sára banaibólla, Ruáingare dec sára banaibólla, tará hín mehénot gorér de foicá loi loiyóre. Hé hotálla, mor bazi ókkol Ruáinga ziín niki asó, híine bórfur age zendilla goijjíla, híyattún aró bec goríyoró onorá hamolla tíya goi. Mehénnot goró goi. Allaye añáráre beggúnore aníyoré héçe mehénnot goríbolla toufik douk. Yíanor uore beggúne dua gorí, híanolla dua goríba. Ar ziyán niki añárar Amirul Muminin Cék Ataullah sáfore Bangladecór mazé gereftar goijjé. Yíanor mazé fura Bangladecór báiyain óti, Ruáinga báiyain óti, onoráre ekkán goríyoré aros gorír de ki buli hoilé, añáráre aijjó foijjonto onoráye zane de hotá, Myanmarottú Moge de asé, zorai zoraiyóre manúic hótom gorí félaidde thaimor mazé. Onorár yar agottú Hasinar amolor mazé 200-400 foijjonto añárar mujahedin tuáñra sijjinor mazé, ziyólor mazé diyó. Toi yad asé onorá añárar mujahedinore polisi diyóre hékune loi zaiyóre dóriyóre gereftar gorónor mani ki, woja ki? Héçe siyasot no háçibo. Duniyai solodde, duniyai saladde hone? Allaye saladde. Hone kafer mucrike saladde no. Duniyair mazé rizik halle hádde, har borkote hádde, musolman mumin ókkolor borkote hádde. Añáráre Allaye kahsani gorí felaito duniya yíanor mazé. Iín kéyal goró na onorá. Siyasot goródde báiyain, duniyabi siyasot goródde báiyain, onorá iín kéyal goró na. Te hé hotálla onorá Allaré sinó. Ziín goijjó, iín de asé, onorá ziyán buzór, buzá híyan golotor. Hé buzaliyóre koum ibá bicí zulum háibo. Tuáñra de asé, ducmonoré de asé ki dódde? Ducmonoré onora hímmot foida gorí dódde. Iín torika félai do. Aiccá, añárar Amirul Muminin Cék Ataullah sábore onora sijjonor mazé ziyólor mazé dila. Onora héçe Bangladecor mazé rifuzi aiccé. Héçe hodún munafek hodún asé de híinor hotá dóriyóre goródde né. Hítara dec nosár, hók nosár. Hítarare ziíne dec nosár, hók nosár, híine ehón farkai dibolo. Bar mulokottú uán yián de asé, háiddo maiddo homaiyér, mani híine ehón farkai dibolo. Tobe yó añárar zibá niki Amir sábore onora dóriyóre gereftar goijjó, yiánor mazé ekkán hotá hoi añí onorare. Aiccá, Amir sáb héçe bes ziyólot tók, osubida nai. Amir sáb ziyólot tákile tuáñra Bormar hókumot loi mukabela goríyóre Ruáingar diba de né? Ruáingar hók loi diba de né? Tuáñrar dil héndilla dec 50 cán no mane Bormaye. Tuáñrar dil héndilla dec 50 cán no mane Bormaye. Bormaye mane de sirif mujahidore mane de. Mujahidore dora de. Iín Allar meheman de hétolla hítara dora de. Tuáñra ziyán Allaye fosón goijjé, Allaye hókum goijjé, híanore bon goittó sódde óile, onorar uore Allar gozob aibó. Honikottu kessú gorá no foribó. Yián onora gom gorí bafo goi. Ruáingga koumor hodún dalal tábbe asé, inor foisá loiyóre onora aijja 8 bosór foijjonto Hasina biye besi besi ere ki nam hoó koumore, añárar koumore de asé ki nam hoó mujahid ókkolore beggún golai diyé. Onora yar lasor mazé bail diyóre mocuwara gorá forer buli hoi. Iín de asé ziín goijjó, iín diyóre onora Allar nozorottú duri zaiba goi. Allar nozorottú duri ói zaile goi, Allar gozob onorar uore aibó. Iín beci mozolum koum. Iín torika félai diyo goi. Allar waste añára honó kiyólla hásoron no gorí. Añárar hók, añárar rait, añára loibolla. Añárattú decór bútore ham gorá foredde. Onora Bangladecór mazé Ruáingga koumor tábbe dalal ókkolore nationality di átiyar loiyóre gúra kiyólla bor? Sobse foila tuáñra zodi bála gorí óile, Ruáingga koumore bála gorí óiya zodi ódde óile, rifujir mazé dhahait kiyólla banaijjó? Dhahait Hasinaye banailé de, tuáñra hín domon kiyá no gorór? Tijara goródde óile Allaye, Allar gozob aiyóre onorar dec foijjonto dhufai di felibo. Onorar dec foijjonto dhufai di felibo Allaye. Híyan aijjó buzí no faródde. Allar waste onora ze hórkat goijjó, híyan loiyóre onora ekkán bála solution ekkán nela diba buliyóre acá gorír. Kiyólla onora ziyán niki foila awaz diyó rifujir mazé, añára rifuzi, ki nam hoó, aiyédde bosór eçé iftar goríyum ziyán niki hotá hoiyó, iín hodún jahel koum, Ruáingga koum, dec sára, koumiyot sára banai félaiyé de kiyé? Ruáingga dalal ókkole. Mok Bormaye goijjé de no. Ruáingga dalal ziín tábbe ókkol asé, ítara ítara besi besi maijjé baijjé, zulum gorí gorí hái hái, Bormar loi mili miliyóre nationality sára, koumiyot sára gorí félaiyé. Toi aijja hé dalalor hotá loi, hítarar foicá loi, añárar Amir sábore bon goijjé de yián beci golot no né? Tóile koum ibá hoçé zaibo? Koumore anéle sáf gorí, bum mariyóre hótom gorí do. Anéle ki goríba goró? Anéle tuáñrar fouj diyóre mukabela gorí añárar Arkanore loi do. Añárar zomin añárare loi do. Bas, hotá eddúr. Onora ziín gorór, iín kafer ókkole no goríbo. Kafer ókkole no goríbo saidde. Allar waste ekkána córom ano na. Duniyairé córom ano na, kafer mucrikoré córom ano na. Foóila ziyán golot hotá hoiyó, yían duniyaiye fúda golot dóijje tuáñre. E hotálla onoráttun ziyán gorá forer, híyan Allar waste goró. Añárar koum loiyóre, añárar koum mozolum koum iínoré onorá zulumor torikar mazé félai noddó. Allar kosóm gorí hoóidde, tuáñrar uore Allar gozob aibó de. Hoói fúzai no faribá, dhufi zaibói goi, Bangladec uñthi zaibói goi, goli zaibói goi meçir tole. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.